kardom katokai panda to pini labang so idolong puthot lam thei mate bidi sore le pachai ponsunang labang galalo nang litum stame nilifana comment box long pen bidi sore nang thanik tame business idea pen chinglo kapre kapre ka bidi sore nilifan same nang je pachai tame lasi pini labang galalo nang tum kowi nursery pen same pirana le dui pusine le matha labang lalo nang tum mangai covid o thai lo nil tum kowi arong pu di lang thar no amasi di kowi bang pani oi lasi nang tum tum kowi mission senia posi nursery same simaro je potom nili chu pradia ni kowi arong karjon ke in koi thongke plikep yo ke kom nai krihini sakya tal long le rong long asinili bang mathalo nang le tum parinon pum ke or pendel parong arong kiar masale dip snili matha labang lalo arong apum bangge nangli pum sikai ni radu li lo ke ong nai lo yor long same nangli pu arong si or lo ponte in koi pen koma velo jir potom la si nang tum claim non nang tum la pum suri pho bala nang tum pari plonte rong suri policy nang tum yorong lo ponte rong in koi peta la si le lo jir potom kenali apum si or plonte lage pum sikai ni ponte lage suri ke veji asi nang tum arong si or ponte lage si asila ningkan thom bak ndak cepat duk lo plonte labang so cepat duk ali ningkan thom pen bang lage suri kepen lag sile rok ujar potom lasi arong jorali dumu lasi nang litum bang covid u plonte nang tum hem same lage nursery simar thek nang tum hem same labang nursery simaron lapen kowi inai jir potom nil tum same ebom lo lang harnuk pik same hedi ini jekhan il same ebom lo mane chia deti lalu mana ke niltung ramai kowe bidar bange same niltung same ebom lo lasi inai je potom kowe bangke nangli rong phor phobak le e pusta nangli erok nikan ke pena fit ke nangli erong long ke kom ne lo samon neli ke kom ne lo labang lin pho erong long lin pho plonte rong phor pho kan lo 2500 kg lo mati ding ke lai ilin long dorok ador kom ne lo ingkoi samon neli ingkoi plonte suri phokep ningkan nang suri phokep ke long bujer potom lasi inai jer potom nang hem same ardi do jotpo lapen kowe bagan uthilo ponde lang mesen po lasi pini video ni lilalo nang letum thumang kowe do plonte kowe nrc simar non lapen nang letum kowe ilang plonte non aporchilo jer potom inang po inon kowe inang po usumara din same chulong po nang ningkan kem ningkan kre popilo ponde labangge chulong lo kowe pen same lasi pini video ni langsung kalau putar video langsung kada